Lalalala. Ciwong lanang wong lanang awak jingasem arep takon bisa awak sampean udan-udan papayung atejo anu bager. Oh, udan-udan papayungan balap-balap gagap barang gagap. Iya. Balap-balap gagap barang gagap. Barang apa? Balap-balap gagap barang air tangkap. Jam langsung ibai. Ya Mandori Mandiri Jaya ya. Ari tempat jam 12 bengi bae. Sira kena apa bangi ari tengah semrong bengi wae. Agugun disuguhi banyu ora diinom disuguhi sega ora dipangan. Iya. Bom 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 bom. Ari teka jam 12 bengi bae. Sapan dina lakane Bos Marnisa. Atejo anu bang. Atejo. Dosendi Sar Putra Sukamurni. Kowe sing aja dipangang libur. Karena kalbu. PRT dang. Selamat datang APRD. Putra Kian Santang Serok Jaya Karing Aparhan. Nguyung gandrungan kapi rang sing aja. Ayono pasukan lodeh ah. Yuk bareng-bareng we gabung. Ya. Kariring nami. Ya. Jangan berebut ah. Oleh-oleh cina ganti riwai berangkatlah sayang. Berangkatlah sayang. Oh enam. Hati-hati di jalan. Doaku sertakan. Mohon kepada Tuhan. Semoga tiada arah berita. Macam-macam godaan. Ya setan. Restu cintaku untuk oh pujaan. Ay dia nu bager deui. Hey hey. Au. Berangkatlah sayang. Hati-hati di jalan. Aku tidak minta oleh-oleh emas permata dan juga uang. Alhamdulillah udah minta oleh-oleh. Tapi yang ku harap engkau pulang serta membawa kesetiaan. Abang Edian bagus. Ojang. Ketua PPG. Merebut mama gali ngomongna. Bapak Santa Wijaya. Oh. Masukin Mang Ojang. Percuma. SMP anyar datang. Percuma. Jalan. Percuma. Ehe, ehe. Air siramkan percuma. Percuma, percuma saja. Kau taburkan. Dedek kau taburkan. Pada pohon yang tolak mati, mati untuk selamanya. Iya. Ahoy. Percuma. Bapak Mila, BPG. Rayu kau berikan. Bapak Percuma. Wahyu Aya. Pupuk kau taburkan. Agugun, agugun. Padaku yang patah hati, patah hati selama-lamanya. Agugun anu bakir kini aku Bapak Haji Monot tak PPG. Percaya lagi. Percaya lagi. Tak seorang kekasih. Bapak Mila Propos Aku PPG. juga tak percaya lagi pada cinta yang suci. Kini ku baru ngomong semua cinta palsu. Kini ku tak peduli, sungguh tak peduli. Tak peduli. Bos Fikri. Di mana-mana. Di mana? Di mana? Di mana? Di mana? Di kampung di kota. Hey hey hey. Bos Fikri angkat pamit. Hey hey hey. Tukang oncar. Arais Putri Makassar. Dia. Aperi. Kawin maya. Lagu naon? Suingkong asal aleteng. Ya, ya. Aulis Irsa. Ya mas, ya mas. Jadi rekan. Wah, Juragan MK. Ketua PP. Porok, Duka Kabita. Porokiah, porokayah gitu deh. Bom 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 Mangga bom. Cobiang. Mangga cobian. Wah. Bilik penasaran. Bop bop bop. Peyem di Bandung. Peyem di Bandung. Waktu sabarangan. Kemana-mana. Di kampung di kota sekarang ikhlas. Bop bop bop. Peyem Bandung. Hai, hai. Mas. Wisnu Bop, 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 pamilih. Akau rangga mah. Pangamusna lugu. Akau rangga. Palerak anak. Hey. Sadayang gagal. Sapuja barangkali. Iya, dua. Mangga cobian. Bom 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 Bapak RK Haji Narto. Peyem Bandung kemasuk. Pangaosna teu ku sadayana gawe sepuh. Mang Kaca. Wah. Mangga cebian. Rombongan anak-anak cabang Pulau Bambu. Milik penasaran. Putra cabang Pulau Bambu lagunya gak ada. Abang Dewa kaplingnya jaya. Kayak di Bandung. Lagu apa ini anak-anak cabang Pulau Bambu? Kesambarangan. Bom bom bom. Kayak Bandung akan masuk. Bom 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 bom. Pangawas. Datang Asata Wijaya Ketua PPG. Bom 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 bom. Kusadaya kadang. Haji Pai ODJ. Sepujung barangkali. ODJ Arjuna. Maka ceria beli penasaran kayak di Bandung atuh sembarangan. Di mana-mana mana Alepe di kampung aja. Apatek putra dewek dewek. Singkong asal jadi reka-reka nomina kumpul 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 maka cebian pilih penasaran peyek di Bandung terus sembarangan. Cepat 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 cinta cepat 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 kuring estu kasaliran kenong alang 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 estu hanya kamisma apatek putra dewek ke dewek nomawi anjen aku pun ulah rek sangat sayang cinta abdi mongorek angko sumpah sumpah wangsit abdi nutos diiklankeun. Makin gemuk aja ini badan. Oh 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 oh. Awas. Cemana deui Galupak kuang. Wow. Cong. Cong. Noka masur pacaran. Awas. Aku Gusti Asma warisan yang bergaul perang silai panah. Bom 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 bom. Aku kumbuk tur sabang. Aku pun juru bakti berjuang. Aku guna bakir lambang kejayaan Siliwangi Allah Kiwari pas gumanglar Putra Pajajaran anyar Minat kemabang cara sajagat dan pahlawanan. Ayono Atireng Aper selamat datang. Ini baru beneran. Aku kurang Cepet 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 cepet. Akau rangga yo. Atece anu babu anu sayang. Cepet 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 cepet. Anu bingung. Tung ya tung ya. Kenapa anu bingung. Bos Edi Atece Bendahara Sukamurni Majajalan Sukakarya Alwi Bos Edi Bendahara Sukamurni Rusipati Agugun Jaya Agugun Siap Atejo Atejo Putra kalian Akau Rangga aduh Akau Rangga Atejo kalian bersifat Pepotongan oh papa papa asik jadi bebas kadek rayuan nyari Bos Endi laku-laku pangajujuran Bos Endi Bendahara mereka nuduh bijil Bos Endi Bendahara Murni Agugun apalera jinisa Agugun anu sayang Botot Putra Jaya putus deui Akau Rangga Sudah koleng Hai hai apalera jinisa Buka kerta ngomong itu banget kayak dipercaya kabeh oke Bapak Warisan gede pokok Paremon Beres buktina mansa ukur gede pokok Bapak Lurah Disan ya beres nuhun Awak Salim PPG Disan ana bagus Wasidi kedaganji Kawara Atureng yang ambil sajat Zate awak Kakak orang anu bagus Anu Hai hai Ahedu Bendahara Putra Sukamurni.